Wéi all Joer hat dës Sektioun d'Méiglechkeet op eng Rees ze goen, wou se sech ganz kënnen op d'Mole konzentréieren. Hei gesitt der elo e puer Biller vun där Rees. Mat Sonnecrème, Molsaachen, Waasser a Fotoapparaten hu sech eis E-Schüler an Deuxième F-Schüler op de Wee gemaach, Venedeg ze entdecken. Mee firwat gi grad d'Konschtklassen dohinner? Ganz einfach! D'Biennale di Venezia, eng international Konschtausstellung vu renomméierte Kënschtler aus der ganzer Welt ass rëm am gaangen, an zwar fir déi 57. Kéier. D'Biennale ass duerch ganz Venedeg verstreet, mee haaptsächlech awer sinn den Giardini an d'Arsenale déi beléifteste Plazen. Mee si waren och zu Murano, wou d'Schüler an enger Glasbloserei d'Ufäerdegung vu Glasskulpture gewise kruten. De Rescht vum Dag duerften si sech fräi zu Murano beweegen, wou si Skizze vun der Architektur zeechne konnten.